Kunjamasiptasa? Tatitun arunakapa liyt'apxañäni. Hechos, capítulo 8, verso 1, ukat qallt'apxañäni. Sauloxa walik jiwayaptaxa sänwa, uka urutpachawa Jerusalenkir iglesiaxa wali uñisita uñjasïna. Taqinirakiw Judea tuqinakaru, Samaria tuqinakampiruwa alisnukutäpxäna. Apostolonakakiwa Jerusalén qhiparxapxäna. Estebanasti Dios chuyma jaqinakawa imxapxäna. Jupanakasti wali jach'apxarakïna. Saulosti ukapachaxa iyawsirinakaruxa wali t'aqhisiyasawa arknaqäna, utat utat thaqhasa. Utanakaru mantasinsti chachanaka, warminaka katusinxa carcelaruwa apayxäna. Ukampisa Jerusalenata alisnukutäpkän uka taqi jaqinakaruwa sarapxäna, Diosan arunakap yatiyasa. Kunapachatix jumanakaxa Tatit Jesusampi jikthaptaxa, ukhamaraki chuymanakamarus mantchixa, janisa jumanakaxa trukakiptañ puedipkstaxa, Tatituwa ukanxa irnaqaña qalltarakix chuymasanxa. Jaqinakaxa, inas yaqhipanakax jan sum amuyt'askchispa. Yaqhipanakasti walpuni katuqapxarakix kunjamti Tatitux jupar irnaqki, arsuyki ukanakxa. Jichhürun aka uraqpachanxa, nayaxa, kunapachatix evangelio arunak nayaxa, aula del evangelio ukanak lurayät, naya mayni mayni parlakipayäta, ukhamaraki arunaksa arsurakiyäta, jiwasan chuymasanxa. Kunapachatixa jiwasan lup'iwinakasaxa, ajayuxa, kunapachati ajayuxa irptkitu uka chuymaxanxa, janix nayax uñt'kayätxa, ukaru mantxa. Jisk'atpachawa presbiteriana iglesiana nayaxa sarayäta. 1094 ukhatpachaw nayaxa sarayätxa iglesiaru. Taykaxaxa jilsuwaywa. Wali monte taypinwa jupaxakïnxa. Kunapachatix misioneronak jutataynaxa, evangelio arunak qhanañchapxäna, taykaxaruxa evangelio juparu yatichapxäna. Jumax sarañama iglesiaru sänwa. Ukatxa taykaxasti sap sapaw nill wawakïnwa. Ukatxa taykax jiwxipänxa, abuelitoxas abuelitax siwawayxänxa, primonakas ukhamaraki. Ukatawa. Kawkhanti jakkän taykaxaxa, ukat janipini ukat mayamp sarawayxti. Jisk'atpachaw iglesiaruxa sarawayta. Nayat mä ch'amjamampi mä señoritax iglesia sarañapxa. Abuelaxas abuelompisa, janis uñjkaspa, jall ukhama amuyapxäna. Ukat ukhana uñt'asipxatana awkixampi, ukat casarasxapxatayna, ukat casarasina. Ukat janiw iglesiaruxa purt'añ puedkänti. Ukatawa, jupaxa, 800 q'uchunaka, Cristo sasa, aka uraqina, kunapachatix tukt'ankan ukhaxa, jall ukhamaw jupax q'uchurakïna. Jisk'atpacha, nayax iglesiaru sarayät tantachäw utanakaru, ukhamarakiw escuela dominical ukas purt'arakiyäta, ukatxa 10 mararu, 15, 17 maranakarxa, amigonakampi ikxatasiyätxa, campona nayax qamayät patanakana, jaqin utanakaparus ukhamarak mantayät, utanaks apsusiyäta, ukat iglesia sarkasaxa, walipuni napacha juchañchasiyätxa. Wali juchanit sasaw sayät nayax. Ukatxa alwax ukhamarakiw puririyätxa. Ukham inviernonxa nayax sararakiyätxa. iglesianxa, pisopaxa maderat luratän, awkixax sitan thayampi paskayasit sasin, janiw k'istkayät nax saraskakiyätwa. Nayaxa iyawsañ tuqin jakarakiyätxa. Ukhamaw saraskayäta, amigonakampis jikthaptayäta, ukat jan walinakar sarapxayät, juk'ampikiw llakisxayäta. Jichhaxa wali kusisitaw jikxatastxa. Iyawsañ tuqin jakañaxa. Ukatxa Biblia lïkas lïkasawa jikxatta, iyawsañ tuqit jakaña. Ukatxa amuyt'asiraktwa Biblia qillqatanxa, sarakïnwa, juchanakaxa jariqataxatänaw Tatitun wilapampi. Iglesianxa ukhamawa yatichäna Tatituna wilapampi q'umachat. Jichhaxa q'umachataxatänawa, ukatxa trukakipawayiw jakäwixa. Janisay aka nayraxam uñjkchiyätxa, qullan ajayun, Diosan ajayupaxa jakaskiwa. Ukat chuymanan utjkitän ukaxa, Tatitur iyawsxasaxa. Ukat chuymaxax maysaru sumawa sartxäna, irpata Tatitumpiw sarxarakïna. Narux walpin munayät iglesia saraña, Biblia liyiña. Walpun Biblia liyipxirit, Génesis, Éxodo, Deuteronomio. Mä uruxa nayaxa Levítico qillqat liyt'askayäta. Levíticonxa wali suma uñjkasaxa nayax muspasiyäta. Levíticonxa ukana uñstana. Levítico liyt'kasaxa uka uñstana. Mä pobre jaqitix jan amuyt'asisina Tatitu Diosan arunakap contra jucha luranixa, sänwa. Kunapachatixa jucha luratapata amuyt'asini, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini. Uka qachu cabran p'iqipxaruwa amparapxa luqxatasina kharinukuni. Ukaw uñstana, ukataw nayaxa wal Dios pagarayätxa. Ukapachaxa makhatañataki uywanaka kharinukusinxa, qachu ukatsti sacerdotex mä juk'a wilapxa luk'anapampiwa khuricht'asaxa, kharinukurakini, luqtaña altara esquina waxranakaruwa jawintarakini, sarakïnwa. Ukatxa jupaxa p'amp'achatäxaniw juchanakapatxa, sänwa. Akanxa uñstiwa juchanakata kunjams q'umachaspa ukxa. Ukatxa, ukham luqtäwinakampixa juchanakatxa q'umachatäxapxätwa, sänwa. Mä chachatixa congregación taqinitixa juchanak Levítico qillqatanaka liyt'asinxa, mä pobre jaqitixa jani amuyaskasina Tatitun Dios arunakapa contra jucha luran ukaxa, sänpi. Juchap uñt'asinxa, mä cabra apanirakïnix sixaya, mä qachu cabra p'iqipxaru amparapa luqxatasinxa, kharinukuni. Kunjamatixa kharinukuñataki uywanakaxa, kharinukutaki ukxaru. Uka cordero satäkixa, ukaxa Tatit Jesucristowa. Ukaxa 15 maranïpachayätwa. Walpun nayax liyiyätxa Bibliaxa. Iglesia taypinxa, ukanxa tantachasipxayätwa 200 jaqinaka. Nayaxa walipuniw Dios pagarayät Tatituruxa. Sapa sábado jayp'unakawa nanakaxa kant'apxayätwa q'uchunaka. Ukat ukham tukt'ayxasaxa, ensayo tukt'ayasxasaxa, kunjamsa nayaxa katuqayätxa, juchanakat p'amp'achayasinxa. Sacerdotexa, pach maynix juchata p'amp'achisin uk yanapt'anxa, juchaxaxa q'umachatäxatäniwa. Ukatxa nayan compañeronakxa wal jupanakas utjasipxäna. Kunjams lursna ukxa sasina. Pastorax sänwa, juchararatanwa. Ancianosti sarakïn, juchararatan sasina. Uka diáconos pachparakiw sarakïna. Uksupar jupasti kunats ukham parlpacha. Kunats jani, jupax janiw juchanïxt sasin parlpacha. Ukataw nayaruxa sawkch'i kutxitänwa. Mä domingoxa pastoraxa, domingoruxa, pastor uksuparuxa, autur makhatawa, jiwasaxa disciplinañasawa sasaw säna. Pastorax pä wawan phuchhanakap utjäna. Estudiapxänwa Daegu markana. Ukat jupanakax busat jutapxänwa Sonsan ukakama. Sonsan ukan ikipxänxa. Mä qhipurusti sartapipxänwa, cultonipxarakïnwa, ukatxa domingonwa. Janipuni jupanakaxa kayukix sarapkaspänti Daegu markamaxa. Pastoramp wawanakapamp kapasayat nayax arsuri amukt'asikiyätwa. Nax sullkarakiyätwa, amukt'akiyät nax. Wawanakamax makhatarakiwa, semananx maykuti sayätwa. Sañ munayät nayaxa. Ukhamataw liyta, liyta. Biblia liyt'asax, Levítico qillqat liyt'asaxa. Tatitun wilap tuqiw jiwasaxa juchanakas p'amp'achatäxatänaxa. Qhanpachapunïnwa qillqataxa. Kunatsa akhitxan liyt'kpach pastoraxa. Qhanakiraksa akan saskixa, jiwasan juchanakas p'amp'achatänaxa, ukat jiwasan iglesiaki saspa juchararat sasaxa, ukat nayaxa iyaw sayätwa aka arunakaruxa. Inas utjarakchi ukham sirinaka, janiw juchat nax p'amp'achatäkti ukanakatxa. Ukatxa juchararat sasipkakiw jupanakaxa. Jichhaxa jilïr jaqïxtwa. Bibliaxa walpuni liyiwaytxa mayamp mayampi. Ukham liyt'asaxa. Tatit Jesucristoxa jiwasan juchanakas layku jiwatayna. Ukasti qhanpachapunïnwa. Janiw Tatit Jesusaxa jupan juchap laykuti jiwkixa. Jiwasan juchas layku jupax jiwawayi. Chiqpachapuniw juchasaxa perdonatäxiwa. Juchanakasaxa p'amp'achatawa. Kunsis ancianoxa? Ancianox siwa, pastorax kuntï siski ukaru iyawsañasax sänwa. Nan jilïr kullakxa utjänxa. Paqallq maranikayat ukhaxa, taykaxa jiwxän, kullakxasti taykhamänwa. Wal narux yanapt'awaytäna. Juntu iglesiampi sarapxayäta. Kullakxa sitänwa uksu. Pastorasti juchararätaw siwa, sasina. Ancianos uka pachparaki. Jumaxa jisk'a tukt'atakiñamawa. Janiw jumax sañamäkit nayaxa aski chiqa justo jaqït sasaxa. Biblianxa juchax p'amp'achataw siwa. Janiw sisksmat na jiwasax juchasat janiw p'amp'achatäktan sasa. Jumaxa jisk'a tukt'atäñamaw, jilïr jaqinakarux iyawsañamaw sasin. Pastoratix kun liyt'kixa, ukarux ist'añamawa sasin. Jumaxa jisk'a tukt'atäñamawa. Ukhamaraki jupas sarakkitänwa. Ukhama tiempox pasakiptawayi, ist'ituwa, ukat jupaxa ist'asaxa, juchapat p'amp'achatäxänwa. Ukatxa walipuniwa amuyasïna, kunjamti jupax protegipän ukaxa. Ukat nayax wal Dios pagarayätxa. Awkixasti, 70 maranixän ukasti, katuqiwa, juchat p'amp'achayasiñxa. Diosaruna wal Dios pagarayäta. Kunapachatix markat sarkayät ukxa, awkixan mar phuqhtakän ukhanaka, parlt'añaw nax wal munayätxa. Ukat jupanakarusti parlaskakiyäta. Jani juk'amp juk'ampi parlañatak tiempo utjkänti. Ukarusti nayaxa esposaxampi, awkixampi jikthaptaw nanak kimsani. Ukataw nayaxa, ukat awkixax nar jawsitu. Awkixan cuartoparu mantta. Ukat awkixasti jinkt'ataskänwa, ukataw may quntapini sasaw jupaxa kutsuyanïna. Walpuni kutsuyanïnxa, wilakamak jilakatxa. Nax janiw uñjirikti, primer vez uñjayäta. Estomagopanxa hemorragianipachäna, ukat uk apsunxänxa. Esposaxa uk uñjasixa walipuniw jachäna. Taqpach pichhupta, wali suma uka wilaw apsutxa. Ukat yaqha, yaqha ikiñanak, waltat jant'akt'arapipta, ukat ikintayxapta. Awkix walikïtati, walikïsktwa, sän jupax. Ukatsti, awkixar sistxa, saraktwa. May jiwxas mukhasti sasa sistan awkixara. Kunapachati nax jiwxä ukhaxa, sän jupaxa. Jumax int'ixitatawa. Taykamas imatäkixa, jall ukharuwa, monte taypin qamapxayät, ukhitaru int'anxitata sasaw säna. Khititi isthapt'ayktanxa, Señor, kin pueblo Susan jupax qami uka jarst'itani, isthapt'ayxitani. Jupaxa wajchan jakasiriwa. Nayaxa, wal nax jupar yanapt'awayta. Jupax wajchaw jakawayi. Kunapachati jawstan ukhaxa, jumanaka jawst'anipxät ukhaxa. Kunapachati isthapt'ayxitanixa. Janiw jupax coleraskaniti, yanapt'itaniwa. Kunapachati juma jiwxät ukhaxa, kunjam sapkistaxa, nanakaxa, int'anxapxämaw taykax jak'aru sapxayät. Uka kinskixa, uka jaqiru jawsanipxäxa, kunti munktax lurañapxa, uk lurxaniw. Ukat jumax kunapachati jiwxät ukhaxa, kawkharus saräta, sasaw ist'ayäta awkixara. Awkixaxa, ukat jupaxa medio llakt'apisïna. Kunapachat nax jiwxä ukhaxa. Nayaxa alaxpacharuw sarañ munta. Nayaxa mä obraniñaxa, chixay, jani kuna obranïkts nayaxa. Awkixaxa. Wali, jupaxa llakt'atänwa, arunakapan amuyasïn ukaxa. Ukatxa nayaxa evangelio qhanañchañ munayätxa. Jupaxa, kunatsa jan munkpachänxa, jupax ist'aña. Amigonakaparu jupax alkatasïna. Jupanakamp umxatt'aspa uk munänxa, jupatakix wali sumjamän amuyataxa. Tatit Jesusar iyawsasaxa, janit jupax umxatkaspa ukhaxa. Jani amigonakapampix umkaspanti. Nayax alaxpacharuw sarañ munta sasaw arsüni. Nayax obra luratax uñstañapächixay sasaw parläna. Nayaxa Dios pagartwa Tatituruxa. Chiqpachapinixa. Nayaxa Biblianxa yatiqawayta kunjams juchat p'amp'achayasna, khitiskpasaya. Kunarkas thaqhiskpasaya. Jupati munanixa, ukaruxa, thak uñist'ayiristu alaxpachar puriñapatak. Wali sumaw ukat parlañaxa. Uk nayax awkixar säxa, ukaxa wali muspkañänwa. Awkixa, ukat uñt'ataskänwa. Awkixarux uñt'ayaptikiñaru. Walja maranak jakkasa awkixampi, awkixan munasiñapaxa, ukatxa iyawsañ tuqitxa, jupampi parlayätxa. Awkixasti, ukat juchat p'amp'achayas katuqawayixa. Jupax wali kusisitänwa. Ukapachaw nayax Daegu ukan jakaskayät uka markana. Awkixasti Sunsan ukan jakarakïnxa. Mä 70 kilómetro ukhamawan uka markar sarañaxa. Ukatxa mä carro visitapxayäta. Ukataw sarapxta, kawkhanti yuripkayätxa, ukar apxapxayät awkixaru. Awkixasti qhipuruxa, ukat uñatatan, wasuruxa, sänwa. Wali sumapuniw jutxa, uka autotxa janipuni kunas ustkitänti. Wali subidanakan, bajadanakan, jani sumäkit thakhixa, pero jupasti wali sumapuniw saratayna, ukatxa nax Dios pagartwa ukham jutataxatxa. Ukatxa mä machaq jaqïnwa, jumanakaxa cantapxamay, q'uchupxamay sänwa, pero nanakax ukhama q'uchupta. Ukhama wal tiempo pasakiptasinxa, ukat awkixa sapxituwa. Phisqa amigonakxa utjit, wali suma jupanakampina uñt'asiyät amigonakxampix. Ukat jumanakax irpt'anirapipxit phisqanpacha sän. Ukatxa irptaniruw sart nayaxa irptirixa. Ukat awkixasti wali usuta uñjt'anipxamay sasaw sayät nayaxa. Awkixasti amigonakaparu parlxayänxa iyawsañ tuqita. Kunats jumanakar jawsayanipxsmaxa sasaw sän. Wali jisk'atpacha nanakax aka markan jakapta. Wali suma markänwa. Jumanakampi chikt'ata. Diosaru iyawstxa, akaxa, wawaxan arunakap ist'asaw nayaxa, alaxpacha markan thakhip uñist'ayitu, jisk'atxa jilstanxa. Nayaxa sarxäwa, jumanakatak mä chiqi imt'arapipxäma, ukhama amigonakapar parlxayän jupaxa. Ukat awkixa jiwxiwa, ukat mä qawqharunakatxa. Nanakaxa, ukanak parlxt'ayataxa, p'amp'acht'apxitata. Ukata nayax wal Diosarux Dios pagarta. Alaxpachar jupax makhatawayi, jupax samarañampiw sarxaraki. Amigonakasa, nayawa jumanakatak imt'axa, aka uka chiqar jutxapxäta sasinaw sänata awkixa. Ukat jiwxipansti. Mä urux, mä autot saraskayäta. Qhipaxat uñtasaxa, awkixjamänwa. Ukat jak'acht'asta, juparu jikxatta. Yaqha jaqikïtaynawa. Nayaxa aka uraqin yurta ukhatxa, evangelio arunak qhanañchasa, awkixarus ukhamaraki qhanañchawayta, uka juchatsa p'amp'acht'ayasiwayi, alaxpacha markaru sarawayxa. Janiw nayax maysarux turkakipkiristi kuntixa, narux arunakax yatichkit ukxa. Ukat kuntixta awkixax arsuwayki ukaxa, nanakax grabapxayätwa, jilaxaru ist'ayta, nanakas ist'apxarakta. Janiw nax kunaktsa. Nayaxa juchat p'amp'achayasiñ katuqtwa. Naruxa jupana irptawapxituwa, thak uñist'awapxitu, ukanjam sarkasawa. Ukatxa nayaxa arsupuntwa, kunjamas nayaxa Tatitun wilapa tuqixa juchaxax p'amp'achata ukanakxa. Ukatsti ukatxa mä 300 misioneronaka purinipxäna Corea markaru. Uka misioneronakatxa, jupanakpuraxa, jupanak taypinsti pastoranaks utjarakïnwa, jupanakasti juchanakats p'amp'achatäpxarakïnwa. Ukat yaqhipanakasti juchararatan sasipkakïnwa. Janiw jupanakaxa puedipkänti sañ juchat p'amp'achatat sañxa, asxarayasipxänwa. Uka yaqhipanakasti janiw asxarkänti, ukanakampi igual nayaxa jak'achasiyätxa. Seminarionak lurapxän, ukankarakiyät. Iglesian walipuniw nayax leyiyätxa, Génesis, Éxodos, Levítico, may kuti, pay kuti, 30 kuti, ukhamaw liyt'ayätxa, ukham liyt'kasaxa wali sumanwa. Ukat Bibliax ukhat akharuxa mayaruki tukt'äna. Ukat wal amuyt'aytän naruxa. Arunak manqhansti Biblianxa. Ukan qhanapachapuniw arunakanxa, naruxa sitän juchaxa p'amp'achatäxt ukxa. Ukatxa, Tatit Jesucristona cuerpopaxa, may kutikiw cruzanxa entregasiwayi, wilap suwartawaraki, ukan t'aqhisisax jupa jiwawayxaraki, juchanakax layku, qhanapini amuyt'aytänxa. Ukatxa Antiguo Testamentonx wali sacrificionak luqtapxäna, janiw wiñayatakix apaqañ puedkänti juchanakxa. Tatitun arunakapax qhanpachapunïnwa. Nayas wali jucha luririkchiyätxa, pero arunakar iyawsaytxa, Tatit Jesucristo wilapampiwa, naruxa p'amp'acht'awayxit, jumaxa q'umaxtawa, jariqataxtawa, jumaxa aski justo jaqixtawa sarakituw arunakanxa. Mayat maya. Nayax kusisiyätwa. Ukatxa wali, ukasti kusiskañänwa. Bibliax jiwasanxa coreanot qillqatawa. Mä chiqa Biblia alarakta. 30.000 ukhampi altxa. Uka suma qillqatanakax. Ukasti wali qhanañchatawa taqi chiqanxa. Ukham liykasaxa, nayax wal amuythapista. Tatitun chuymapsa amxtayrist maysisaxa. Ukatxa wal yuspagarayät Tatituruxa. Tukusiristi. Ukatxa, tukusiruxa, mä sapa yuqapa khithanïn aka uraqir. Ukaxa Getsemaní montena wal oräna Tatit Jesusaxa. Narux munsta ukaxa apaqt'itasmawa aka q'ipxasänwa. Juman munañamäpan, jan nayan munañaxäkpati sänwa. Jisa, ukaxa wakispawa sänwa. Janiwa uka cruzxa apaqkänti, jupasti cruzan t'aqhisiwayi. Jupax t'aqhisiwayiwa. Uka cruzanxa. Pastor uksupan juchapa, taqi jumanakan juchanakap apaqarawayi. Jupasti janq'u khunutsa juk'ampi tukt'aywayxisti jiwasaruxa. Ukham Tatitun munañapatwa jiwasaxa, iyawsaw tuqi jiwasa q'umachatätanxa, may kuti jiwatapatsti wiñayataki. Janiw jiwasanxa, jiwasan llakisas kunas apaqistaspati. Mä sacrificio Tatit Jesusaxa, jiwxatana cruzana, wilap wartasiwayi, t'aqhisiwayi, ukampi jiwasaruxa mä ofrenda luqtasiwayi, uka mä sapa ofrendampiki, jiwasan juchanakas layku, ukampi jiwasarux q'umacht'awayxistu. Jupaxa cruzana, jiwasaxa, nayaruxa q'umacht'awayxitu, naruxa perfecto, justo jaqi tukt'aywayxitu. Ukhamaw narux juchaxa, uk obrapaxa nayaruxa q'umacht'awayxitu. Khitispas kunas kamsasipansa, janiw nayax juchararakti. Janiw juchanïkti sapxixa, janiw uk sañ munkti. Nax janiw uk sañ munkti, jisa, juchararayätu. Entonces, juma juchararataw sapxitu. Tatit Jesusaxay juchanakax lajiwaykchix, ukatsa juch luraskakstaxa, hasta ukampach q'umachi, kamis ukax utjanix. Biblian qillqatawa sayät nayax. Nayax juchat p'amp'achatakta ukaxa. Naruxa maysaru apanukxapxitu, nan chuymaxasti. Chuymaxanxa kusisiñaniyätwa, nayaxa quritsa, qullqitsa, juk'amp jilwa, nax katuqawayta sayät nayaxa. Diosaxa, santo Tatit Jesucristo wilapampiw jiwasax q'umachatäta. Diospagarsmaw ukaxa. Uka qhispiyasiñapatxa, nina sapakikitixa. Taqini, taqiniw khitinakat iyawskixa, jupanakax katuqawayxa. Ancianonaka, diacononaka, taqi maynipuni. Juchat p'amp'achayasisaxa, alaxpacha markaruw sarasktanxa. Nayaxa wal kusisitätwa uka thuqtañ muntxa, jumanakar ukhamäpxaraktati. Naxa 80 maran. Janin ukxa chiqapuni 80 añoniyxtxa. 90, 100, wal uka, walt'ataki, juchaxa p'amp'acht'atät. Ukatxa kusisitätwa Tatitun chikt'ata. Kunapachati lipt'ukaxa, wal Diospagarta. Autot sarkta ukaxa. Yaqhalut, jani Biblia lipt'anchpir, Biblianxa, autonxa, y amthapistwa, kunjams juchaxaxa, nan p'amp'achat ukxa. Kunjamsa nayax entiendiwayapachat juchax p'amp'achata ukxa. Juk'ata, juk'ata. Narux Tatituxa irptitu, yatichitu, amuyt'ayitu, Tatit Jesucristo wilap tuqi jumax q'umachataxtax sasina. Ukham seminar qalltkasaxa, walja waynanakarwa evangelioxa yaticharaktanxa. Ukatxa aka uraqpacharuwa misioneronakat khitharaktanxa. Jupanakasti qhanañchasipkiw evangelio arunaka. Jupanakax kusisitapxiwa. Jiwasanakaxa Jiwasaxa, jumax saram janina sarkirist sapxarakistux. Mä kutixa, mä misionero khithapta. Estados Unidos tuqiruw sarapta. Jupax janiw yattan inglés parlaña. Kuntix sapxta, janiw ukax kunsanchpaytkänti. Aeropuertoru sarxi jupaxa, sarxañataki. Ukat kunapachatix saraqatan uka markanxa, mä warmi ukhan jak'acht'asirïtayna. Jumaxa uka sutinïtati, jis ukapuniskta sayätu. Mä amigaw jawsanituxa, Corea markata, mä misionerowa Corea markat jutaski. Janiw inglés parlañ yatkiti, uka jutiwa. Estados Unidos markaru jawsanitayna. Ukatawa saratayna, aka paninixa, aeropuerto purisaxa, jan inglés parlañ yatkänti. Ukatxa, janiti uka misionerokta, jall ukham sist'atayna. Corea markatwa jawsatayna. Ukhana jupaxa wal suyataynaxa. Uka jaqinakaxa qalltanxa. Paraguay markaruxa sarapxa. Ukatxa Paraguayan parlapkixa, ukanak yatiqañ qalltapxäna. Ukatxa mä juk'atxa. Ukatxa yatiqapxänwa juk'at juk'at parlaña. Yaqha misiona Corea markanxa, mä utjtat kawkhar sarañasa. Ukham nayax khitaskta. Ukanxa misioneronak ukankaskäna, Estados Unidos markar purt'asaxa, ukanxa matrimonio sari, ukatxa sarpan jupaxa, autot sarxatawasin sasaw saya. Mä 50 o 60 kilómetro pacha uka markar puriñaxa. Ukanawa evangelio arunaka qhanañchapxani. Chiqpachansa. Ukat jupanakax sarapxänxa, mä phax sarasaxa, evangelio yatichapxän uka markana. Kunapachatix testimonionakap ist'apkta ukaxa, nanaka, nayax jachaqasiñ munayäti. Jan uñt'apkiti inglés, mä jan uñt'at marka. Tatitux kunjams jupanakar yanapt'äna. Chiqpachan coreano misioneronakaxa. Jupanakaxa. Ukhama yaqha markanakar purt'asaxa, jupanakax parlañ yatiqapxi, uka jaqin kunjam sarnaq ukanaksa, ukat qhispiyasiñ jupanakax katuqayapxi uka jaqinakaru, ukhamatx yatthaptapxi, ukhamaw Tatitux jupanakaru irpti ch'amancharaki. Jiwasaxa asuskaktanwa kawkhansa, ukaxa kusiskañawa, muspkañarakiwa, Diosaxa jiwas chikt'ataskiwa. Misión tuqitxa, khithatäpxiwa taqi aka uraqpacharu. Aka uraqpachana jaqinakaru parliriw sarapx misioneronakax Corea markata. Estados Unidos markanxa, walja markanakansti, wal misioneronakax irnaqasipki, walja markanakana. Japón, Alemania, kawkhansa khithataxa, ukana jupanakaxa qhanañchapx arunakxa. A veces uka markanakar purt'atan ukaxa. A veces janipi faciläkit purt'añax. Misioneronakaxa, jupanakaxa, kusisitawa jupanakaxa irnaqapxi Tatitutakixa. Tunkanixiwa, 15nixiw, sa jupanakax sapa kuti kusisipxi, mayit katuqix wal kusisipxi jupanakaxa. Kunsisna jiwasaxa. Jan qullqinixa. Saraspati anqax markarux, janiw sarkaspati. Janiw Diosanix sarksnati, Diosampixa saraki punto. Diosaxa jiwasampiskiwa. Yaqhipanakaxa ukatxa janiw uñt'irimpis, ukanakas parlakipapxi, ukanakatxa Tatiturux katuqapuniwa. Ukatawa jupanakax parlakipasipxi, yatiqapxi aka uraqpachanxa. Taqi chiqana. Jiwasaxa irptanxa misioneronakxa. Wali ch'ama tukuñanakan, indiona, selva uka montenakaru mantantapxi, arunak qhanañchirixa. Ukata Dios pagartan Tatitusaru. Kunapachatix arunak liyt'ktan ukaxa. Hechos capítulo 8, ukawjanxa. Sauloxa waliki jiwayaptaxa sänwa, uka urutpachaw Jerusaleninkir iglesia wali uñisita uñjasïna. Taqinirakiw Judea tuqinakaru, Samaria tuqinakampiruwa arisnukutäpxäna. Apostolonakankiwa Jerusalenan qhiparapxäna. Estebanasti Dios chuyma jaqinakaw imxapxäna. Jupasti wali jachapxarakïna. Saulosti ukapachaxa iyawsirinakaruxa wal t'aqhisiyäna, arkanaqäna, utat uta thaqhasa, utanakaru mantasasti chachanaka warminaka katuntasinwa carcelar apxaruyäna. Kunapachatix Diosax jakaskixa, jiwasampix pachparakiw irnaqaraki. Punkunak ist'ararapist jiwasanakatakixa. Ukata wal Dios pagartxa Tatituruxa. Ukatxa. Mä kullak jan armt'añ puedti, jupax casada, esposonïnwa. Uka jutänwa nayaw ukaru, ukatxa nayax arunak parlxayta, jupax qhispiyasiñ katuqawayixa. Ukatsacha mä kimsa maraw pasakippacha, jiwxiw uka señorax. Nayat juk'amp jilïrïn jupaxa. Utanxa, mä habitación utjänxa, esquina ukan nanaka ikipta, ukat salankänwa, yaqha habitación utjänxa, ukatxa, uka utanxa, dueñokän uka utanixa, ukax wal cigarrillo munan pitañxa. Ukatxa, cigarroxa pitapunïnwa. Jupapachaw cigarroxa prepart'asïna, ukat jupanakaxa pitänxa. Ukataxa kunats pitaxa, uka cigarronakxa sayät nayaxa. Jan walinaka ukxa lurtaxa sasasa. Usunak aptasïta ukhama jumaxa pitatamat sayät. Jumax jani kun yattat, jumax wawasktawa sasaw sayät. Saram, saram, jumax nayax pitaskaw sasaw sä. Jumax wali suma warmïnapi. Jupaxa cigarro pitatapaw sintipunïna. Mä uruxa wali llakt'ataskänwa. Amiga, ukhamak amuyataxa thuthutayna. Ukat jaypachatxa cuarto, mä alquiltati mä evangelista jutatayna, evangelista kawkhat Degot jutatayna sasina. Mä pusi wawampjamakiw purinixa, sasa. Jupaxa iyawsataynaw Tatituruxa. Ukata Biblia sat, jumax Tatitur iyawsati, janiw nax iyawstas. Amuyataxat, jupax janiw saskänwa, pero qhanänwa iyawsatapax. Jupax saspänxa, nayax jis Tatitun saspänxa, p'inqaskaspa salla ukhama. Ukataw nax parlxayta, jupax qhispiyasiña katuqäna. Esposopaxa juykhunwa, utankakïnwa. Ukat jupaxa, jupa khitini sarnaqänxa, uksa. Ukhamanax uñjta uka señoraru. Nayat 20 mara jiliripachaw uka warmix. Sullka kullakap utjäna. Jupaxa walpin Tatitur munänxa. Nayax aptu Champali uksar sarawayxtu ukaxa. Narux thaqhiri jutitu. Champali markan jupax thaqhiri jutitu. Kunjams nax irptirista sasaw nayax lup'irakiyätxa. Nayax Cotón uka markar sarkä ukaxa, jilanakaru nax tantach juma yatichat, nay jupax wali jach'at nayranak ist'aran, kunjamarak nayasti yatichirist, jumax lurañamaw, nax japunatichaki pursinsit, jani lurätawa sayät nayaxa. Jumax jisk'achistat juman sullkamätamatxa, si Tatitu jumar sistam ukaxa, jumax yatichañamaw jaqinakarux sayät, amukt'asinwa ukatxa. Ukatxa, jupax yatichaña qalltan, uñjayät nayax jupax kunaw yaticha. Ukham nayax amuyt'arakiyätxa. Iglesiarux chiqpachapuni jupax sarxäna. Jumanaka uñt'aptat pastor Fallizin juparu. Jupawa, uka warmiwa, juparu qhanañchatan Tatitun arunak jupa qhispiyati. Jikxatasina. Igual jaqi ministronakarakiw katuqapxäna jupan parlatax. Phisqa mar qhipaxa, ukat jiwxiwa. Jakaskaspan ukaxa, ña 100 mara jilanïxpachänwa, nayats jilirixänwa. Mä jaqix nayjamaxa, nax kunatsa. Kunatsa nayax arst ukat jaqixa qhispiyasiñ katuqpacha. Nayax si Tatitun jist'ta kunatsa nayaxa. Kunapachatix nax arunak qhanañcht ukax jaqinakax qhispiyasiñ katuqapxi, jachañ munayäta. Aka kullakaxa Tatiturux wal munänxa. Uka markana wal jaqinakawa qhispiyasiñ katuqawapxi jupa tuqxa. Wali edadarixa. Jupax pusan uksan qamäna. Yuqapan utapan qamäna. Jupaxa jiwxataynawa. Kunatsan awisapxisti, jumaxa anqa markanakankaskayätawa sapxituwa. Janiw sarañ puedti entierroparuxa. Qhispiyat jaqinakaxa. Taqi mayni. Janiw taqinixa pastorapkiti. Jupanakax juchat p'amp'achayasiñat parlapxixa, jupanakax evangelio arunak qhanañchapxäna, ukatxa walja obranak jupanakax lurapxäna. Ukat nayax uk uñjasaxa, walipuniw Dios pagarayät Diosaruxa. Jiwas taypinxa, aka chuymasaxa, janiw aliq chuymakïkänti. Tatit Jesusaxa, jiwasar churawaykistu aka chuymasxa, Tatituw churistuxa. Jiwasan chuymasaxa, ukaxa, uka chuyman jiwasaxa, Tatitur wal munastan uka munixa. Kunapachatix khuyapayastan jaqinakax jiwi, nayax uksa llakisiraktwa, ukham uk ist'asaxa. Juchat p'amp'achayasiñatak kunjams uka jaqixa, juchat p'amp'achayasispa jall uk nax lup'xa. Janiw pastor uksupar jupati lurki. Kunkuchasti Diospachpa irnaqaski jiwas taypinxa arsuñasatakixa. Sauloxa wali arknaqiw utjäna iglesia contra. Ukat Jerusalenkaskän jupaxa, jupasti. Hechos capítulo 8 ukanxa, Sauloxa walipuniw jiwayañatakixa arknaqän jaqinakaruxa. Arknaqaña, uksar aksaru arknaqapxäna. Estebanar wali Dios chuyma jaqinakaw imt'xapxäna, Estebanasti jiwxänwa. Ukatxa utat utjaqäna iglesia jaqinakxa. Tatitur iyawsiri jaqinakaxa, uksa aksa walipuni t'aqhisipxäna. Ukatxa uka markat jaltxirinakaxa, evangelio arunaka qhanañchapxäna yaqha markanakanxa. Ukatxa katuntapxatänawa Tatit Jesusar, Tatitur iyawsirinakaruxa, jist'antapxänwa carcelar. Yaqhipasti iyawsasipkakirakïn ukhampachasa. Supayasti, jiwasarux pantjasiyañ munistu, jan jiwasax evangelio arunak qhanañchañastakixa. Wali mustkañawa. Pastor Uksuparasti, mä jaqixa. Nayja mä jaqixa, evangelionak qhanañchixa, ukat jaqinaka ist'asaxa, katuqapxiw qhispiyasiñxa. Wali muspkañapi, nayax qhanañchayätwa, jaqinakasti katuqapxänwa. Ukat jaqinaka ist'as chuymapas ch'allxtayasipxän, nayas ukapachparaki. Kunapachatix jaqinakaxa juchat p'ampachayasiñ munapkän, nayaxa taqi kuna munayät parlañxa, munasiñaxax wali jach'apunin jupanakatakixa. Mä chacha nayjamaxa, evangelio arunak qhanañchaski. Jaqinakasti katuqapxänwa. Jaqinakas trukakiptänwa. Machaqiptapxänwa. Qullan ajayu, Tatitu qullan ajayupaxa, uñjtasïnwa ukhanakhana. Pasir semanaxa mä campaña lurta. Walja jaqinakawa evangelio arunakxa ist'apxäna. Jichha semanaxa yaqha markarunaruxa apañ munapxarakitu. Nayaxa wakicht'asisktwa uk arunakxa qhanañchañataki. Chiqpachansa, wali nayax kusista, evangelio qhanañchtan ukaxa wali kusisatätwa. Ukat jupanakaxa juchat p'ampachayasixa wali kusisitapxi, nayax ukham kusisitarakïtwa. Janiw jichhaxa jakthapiñ puedti, nayraxa yatiyätu qawqhanint uka. Kawkhar sarxapchi. Kunapachatix alaxpachar makatxañäni ukax taqinpi jikthaptañäni. Tatit Jesusax munistuwa. Jupaxa cruzan ch'akkatataxa. Qhispiyasiñ jan puedkayätan katuqañxa, uka katuqawaytanxa, Tatit Diosan wawanakapätanwa. Tatitur wal Dios pagartan, jupasti wali suma waqt'äwi churawayistuxa. Wali musparkañ kusiskañarakiwa. Ukampisa, qawqhanis juchatxa p'ampacht'ayasipxi, jumanak taypinkasipkiwa. Jumanakaru qhispiyaptam Tatituxa. Jumanakasti evangelio arunakxa yatichaskañasakiwa. Tatit Jesusa juti, jupaw irptaskistu, yatichaskistu, sapa maynirus yanapt'askarakistuxa. Jiwasax jach'añchtanwa, Dios pagararaktan. Jiwasax Dios pagartanwa, gracias papá, Dios pagarsmawa, jumaxa mä suma jakañanar churistaxa. Ukaru tukt'aytana,